ni sinda bine, ni si hin ga ka ga goro jiiri 20, i go ga ni baaba wow, i go ga ni kaayi wow, i go ga ni alfaga wow. Addiina boŋ ni ga bay kaŋ ni kaayi, ni kaayi kaayi, ni baaba, ni baaba baaba, nin bumbo nda ni izey, manda me alsilaama yaŋ no, araŋ cimandi nda Irkoy, araŋ cimandi nda Irkoy diya. To, Salaatul Faatihi lima ugulika kaŋ bora kaŋ se i ga ne Ibrahim Abdullahi kaŋ ga ci Hahamul Yahudiyo kaŋ i ce ga funu Saudiya. Abna'ul bughatey kaŋ yaŋ go iri laabo ra. Abna'ul khanaziri wal khirada kaŋ go iri laabo ra. Sufaha'ul ahlami ahdasul asnani kaŋ yaŋ go iri laabo ra. Humul lazina ista'jaruhu min Saudiya. Ngey no na sufuray ga luwe gana ma ka Saudiya. Doŋ ay ma ga, ay bumbo i ne kaŋ ay ma ga no a na nga ka. To, i ne kaŋ a zuru a dira. To, borey kaŋ go ne wo go no. Lumi kaŋ a koy din, insha Allahu, i ma ci a se, ay ga gar lumi da Irkoy ba. Ay ga gar lumi. Wo-din wo hay kulu no si a ganji. A ma goro g'ay hangan no-din, i ma ci ga tama borey goono ga ma, i ma ci ga ne ay ne a ma goro g'ay hangan no-din lumi. Insha Allahu, da ay na lokaci wo-yaŋ wo te, mate kulu kaŋ te meehawo ga kay ga gar lumi. To, da Irkoy ba, i na sanni wo-ne yaŋ sambu, i ma samba a se WhatsApp, wala i ma te carte mémoire, i ma samba a se. Bumbey, i ga ma mate kaŋ cine no goono ga te. Kaŋ i wane bora, i wane alfaga, kaŋ i koy ga luwe, boro no kaŋ Yahuday goyey kaŋ Yahuday te ngey wane Tawretey nda Injiiley se,